Grace, ang padatan na bumakit abalasang. Talaga ka ding awan ti planom ama kay asawa? Awan matanan te hilig ko itan. Napukawan, gapo iti kasdi nga nangyari mo na. Ang padata nagrigat gayam ti matromaan niya. Kasla mabuteng ako na makirelasyon manen. Agpadataan mo na. Iso na lang ta. Hay, kasto'y tangatan nga kan kanayunan. Agbaak ta. Matay tanto nga baak. No siya, jak kumakayat no mabalin. Kaya't kumatanga isimpati biyag ko. Siya damot makuna a pamilya. Ada putot ko, kasdyan. Kas ano nga makaputot ka kat lalaki mati kayat mo? Idi ngamita. Kasla kayat kumat apadasan ti babae a pakirelasyonan. Ha? Damagak man ken ka, Grace. No adda agaram ken ka abakla. Kaya't mo ka di? Depende ano nasingpat. Tano siya kat kasla kayat ko pekit diti bading nga pakirelasyonan. Ta kasla mas agkaalaan kami. No ngay, padasan ta ti agayan ayat, Grace. Anya? Ala! Padasan nga ibagbagamat. Pay-soan ko na. No kasta? Kaya't na? No bilang agarumak ken ka, Grace? Ay, nahangkamat nga narigat nga ayatan mo na. Tanasingpat kamat kanyak. Nagagat kapay. Oh! No kasta nga rod, agsimpatan, Grace. Agkasatakit din. Ay, aguray pa'y matawi. Ha? Ag inina mo tapay nga kuskus to atap numayat. No ngay hantagayam nga compatible. O sige, paliiwan ta nga ron ti pagbagita, Grace. This drama is owned by Jenna Elmoy, the drama. Kasanungan, Grace. Naragsak ka kadimot laeng iti relasyon ta? Ay, perme amo na. Hangko nga ekspektaran nga kaalaan ta. Maya titimpo yung tanga duwa. Un nga rod, ay na, nakaragragsak. Uray siya Iso nga mabalin sa matan. Ha? Mabalinan ti? Mabalinan nga agkasartan. Ha? O sige, tulagin tayo nga rodin ti kasarta, Grace. Basta baliwang matanan at hinagan mo. Ha? Hanan nga muna. Ta ag-asawa tanton. Isubli mo na dyan sigud nga nagan mo. Katuan date talaga ayam. Manipod tadta. Hanan nga muna tinagan mo niya. Isubli tayo dyan sigud nga nagan mo niya. Monyo. Grace, my love.